con Dios, y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Oh. Juan 1:1. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios.